Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Maufumu onse amene sanapange gazeti, mulamuliro wathu onse tizapanga gazeti. Maufumu onse amene sakulandira onse tizayikazilandira. Komanso zolandira nswahalawo, mfumu yotsikitsitsa kulandira nswahala azidzalandira 100,000 kwa mwezi. Paramount tizakweze mpaka na 800,000 kwa mwezi Paramount. Ifeyo ya UTM tikawerengera ndalama zake zimene zingafunike kuti mafumu talipire motero, tizaononga pafupi 100 billion kwacha pachaka cha boma. 100 billion kwacha pachaka cha boma. Lero budget ya chaka chino ndi 6 trillion kwacha. 6 trillion kwacha. Mungu ochotsapo 100 billion kwacha yoka kwalipira mafumu bwino bwino. Ndi ndalama imeneyo muli ndi 6 trillion mwachotsapo 100 billion kwacha yoka, ni ndalama imeneyo nzosavuta kulipira mafumu. Nzosavuta kulipira mafumu. Ndikufuna ndikhale pansi. Mmene ndikukhala pansi ndingopanga emphasize fundo iyi imene ndayambira ndayibwereza ndikunena motsiriza. Amati mphini yobwereza matani imawala. Boma silingakhale lomweli, tione zina. Zina zitaziona zipite, zilole zipite, tione zina. Takhala nazo mavuto athu sakutha sanathe maulamuliro wawo, tione zina. Tione zina. Nyumba zimene mafumu mulibe, maendeleo mafumu mulibe. Ife UTM pambali popanga gazeti aliyese kumalandira pokweza msahwala tidzaone si nyumba za mafumu taziona, magalimoto mafumu sotawo. Komanso dziko lathu likuoneka ngati meta lionetsera apa. Tione zina. Boma silingakhale lomweli. Tikwiye mana akwira malemu Dr. Banda. Tithane nazo, tithane nawo utsamundawo. Mana akwira Abakiri Muluzi. Tithane nawo ulamuliro wa nkhanzawo. Pano tithane nawo mavuto wa once and for all. Tithane nawo mavuto tentikwiye mafumu. Ndiye tisangolola za boma ndilo mwezi zisokoneze iya. Tione zina. Tione zina. Tione zina. Iya igoko. Ina mafunso. Ndezina zorero ndikhale pansi ndiyankhe. Mafumu athu nthawi ija imene munayifuna ija kuna kuti kodi bwana akalankhula sitikhala ndi nthawi yowafunsa mafunso. Nthawi ija nditi kodi? Nthawi ija nditi kodi? Ndithu ndi mwayi wanu uno. Angati iya isafu siko masini athu maglobo komanso a president ndiye na onse amene mwa panga nkumano nosonkhano. Ene ndi mfumu Kundula kwa Senior Nyanga. Funso langa ndili timalonjezedwa, timauzidwa, timaonesedwa ngati zimene tikuziona panozi. Pamapeto zonse timakumana ndi zimene tikukumana nazo lero. Kodi chitsimikizo chanu nchotani ngati fe mafumu magrupu ndi masinio
kuti zimene mukutiuzazi zimene tikuzionazi ndi zimene ifeyo zingadzatipatise pasogolo pamaso athu amene taziona. Zikomo President. Afuso paliso ena amfumu ena asada yange eno kuti yango yankira limodzi. Kwezani mau Fusaso munakamba nkhani yokuza mafactory. Funso langa likufana na ndiye anafusa poyamba kuti mudzapanga bwanji nkhani mafactory kuti zikwaniritsidwe, chifukwa takatuchitidwa promise kuti tisapanga zakuti pazakhala kalembera kapena pazakhala MOU kuti zimene mukunenazo zidzachitikadi, chifukwa mbuyo mutungonenedwa imiyo ndo nimepano exactly right pataka memorandum of understanding kuti mukalephera ife tizakhale ndi siyana kuti chokalipo zikombambiri. Yes sir. Tibeleke amadi mufu sabe tibeleke gaye mbala uti ayami mausana. Funso magolo wanga lafunsidwa ndi afumu wanga loyamba nditachitatu lija lokhuzana kuti timalonjezedwa takhala tikunamizidwa. Inuyo tikukhulupireni bwanji, mudzapanga bwanji? Ubwino wa UTM sitinaloweke mboma tokha, tinalowapo makolo, tinalowapo ifeyo tokha mboma, ndio ubwino wathu. Koma ena onsewa awa tikupikisa nawo mafunso amene mukufunsawo adzavuta kuyankha kwa basi. Ndombereni manja. Nanga ena aja adzanenanso cha anganene chani? Analonjeza za achimwa, ena aja analonjeza zina achimwanso. Ndi amenewo akabwera kuno kudzapanga tupanga inesi. Funso loyamba lizikhala limene lijalo kwa iwo, chifukwa iwo munatilonjeza, munathazaka mwakuti mboma simunapanga. Mwatilonjeza koma munakhaza kuti mboma simunapange. Nde iwo aja funso limenelo lidzavuta kopsha kuyankha. Koma ife silivuta kuyankha chifukwa sitinakhaleko mboma ngati president wa UTM, sichoncho? Komanso ndimafuna ndenjezere kunena kuti ine ndi anzanga ambiriwa tinali kuti anthu amene timagwira ntchito zosiyanasiyana za boma akufotokozerani. Nali Governor Reserve Bank ya Malawi, nali budget director, konseko uko ndimaona andale aboza kwambiri. Andale bodza lake apatamanga sukulu palibepo, ndipo samachita manyasi ndi bodza andale. Ameja mungakhulupirire? Ndiye nanenso nali kuti ndi azinzangawa tinakhala kwambiri moyo omakwiya, osakondwa ndi anthu andale olonjeza zinthu osazikwaniritsa kalonjeza. Nde nthawi zina ukaona anthu akupanga zinthu sakuzikwaniritsa, ngati mwachitsanzo pagule
ukuona kuti munthu akuvina mola akwika. Nthawi zina ukayesera intavina ni bwino, kaya ni mpira taponya ni bwino mpirawo, akukanika umangotani iweyo, umangolowa kuti ukaponye mpira ucho kachinyeweka. Umangolowa gule uja ukamuvine weka. Ndiye pano ife ndokwiya ngati ino mafumu kuti andale samakwanitsa ndamangolonjeza nafenso okwiya ndi zimenezo tangoganiza tingolowa ground tikamenye tokha mpira. Nde ife ndinu ndikuwuzeni tidzakwaniritsa zimenezizi chifukwa ife sifa andale amene alani mbuyomu, ife tifuna tidzakupanga zinthu zothandiza Malawi kuti Malawi apite patsogolo. Awa ngandale amene akhala zaka zonsezi umangotinamiza kuti bwatika tiavotere alowe mboma chochitika usaoneka. Ndanena kuti kwa zaka 60 tekhala tikunamizidwa kwambiri. Ulendo uno palibe zonamizana iya. Ulendo uno sili kutenga anthu. Kodi munthu wabodza mamutcha kuti ndani? Timamuti ndani aja unena bodza kwambiri aja. Sili kutenga amene ulendo uno iya. Njipani madibo masilo omweri ya sizingathe kumolekera omweri ya. Ndiye ifeyo tikubwera ndi cholinga choti tidzakwaniritse zimene Malawi awena kukhalira, mmene Malawi angathe kusinthira. Ndi mafactory ndi zazotero zonse zija tikudzapangira limodzi. Komanso zina zinochita fotokozeratu mwachitsanzo ya mafumu mukuti 100 billion kwacha ndiyo kwanira mafumu andira 100,000 kwacha pa mwezi kumapita kutsogolo ndiyo kwanira masamu amakonda kukwaniritsa ndi akulu angawo. Koma ndingowani naifwa cha nthawi mukatenga budget ya ku State House ndama zingati chaka chino 45 billion, mukatenga budget ya ku OPC ku office kwa president ndama zingati chaka chino 39 billion. Ndiye mukatenga 39 billion plus 45 billion za kunyumba kwa president State House, za ku office kwawo ku OPC, ma budget awiriwo akukwana kale 80 billion kwacha. 84 billion kwacha. Kodi a president mwina mimba yawo ndayakula maji kwambiri yangai ingafuna 84 billion kwacha? Utangoti ndrama izi tikuzisiya zipite kwa mafumu basi tu kungochosima budget awiri ndrama za mafumu zakwana kale. Ndiye kusakwaniritsa konde kuchokera pati nzovuta kukwanitsa zimenezo, nzovuta nzosavuta ngakhale pang'ono, nzosavuta ngakhale pang'ono. Alliance kodi mukupita nokha kapena mufuna mpite mu alliance? Ifeyo tukayima pa ballot chifukwa awa tikalumikiza nawo sakatapanga zimene tifuna ife Amalawi apanga akuzifuna, tikalumikiza ndi awa sakapanga zimene Amalawi tifuna azipange. Ndiye ukakhalaso kunsana kwa munthu amapanga zimene afuna iye uja. Ndiye ifeyo sili kupanga zofuna munthu iye, tikufuna zofuna Amalawi. Akafuna zibwera mbuyo koma fero pita patsogolo ni nkhani ya Amalawi tisinthe zinthu. Ine mufuna lipe balance akoko tipite tokha mukunena ndinwe, mukunena ndinwe data thokoza ndi mwatuza kuti tipite tokha. Ife tikumvera za Malawi ndi tikumvera zimukunena ine ndi zimene tichite zimenezi. Ndiye mukanena zoponda gogo tinali kuchididi, tinali kumalaka, tinali kumpasa, tinali kuntaya moyo, paliponse tiponda. Tikalowaso mboma popanga chituko chosiyana malo onse tizaponda so paliponse. Ndilandire mafunso ena. Zikomo kwambiri a president athu ifeyo kuti mukoyanga mauko tatawa mafumu nthawi yani kwezani nkono. Yes afu Mafrani ziwe unasimu kwa kawaida ofisa wa mpawi mandikenda kuti mama wa ngolola ngoma direct ndana hali haba ni zateka ndio baadhi ya zakara kanisa. Yes. Yes sir. Ile ni mfumo wema
nabo nafe kuno kusanjira abantu basuwese uzimayi ikhaleko kunoko ndizimayi ikhaleko kunoko ndibembo yathu wayemu graduate from the MP. aha tikangolola mboma tikapanganso budget yathu iyi ayipanga koma ife tikangolola mboma mu September tupitanso ku parliament budget yathu yogwirizana ndi zimene takamba pano zimene tikapanga nde musadandaule from budget yoyambirira tayambiratu zimezi kupita chitsogolo nsanje lalanje tikambirana pambali mundipatse mwana mundipatse mwana amene mukumona kuti uyu atiwinitsa UTM kunsanje lalanje wachizimayi ifeyo tikufuna kuti kuno kunsanje titenge ma MP onse makolo anga tikudandaulirani titenge ma MP onse kuno kunsanje ifa UTM ndipo atengadi onse tikuwina kunoko kanda aboma tikugwetsa kuchaya kugwetsa tikutenga ma MP onse kunoko makansa tutenga onse chikwawa aso chimodzimodzi tikutenga onse kaya kuli maina oti chani onse tikuchaya tikugwetsa ukoko tikutenga onse tikatati tithamangira kwathuko kuthiloko tikagwetsetsa kumene kumapita tikuwita chaka chino September 16 UTM ikula mboma tizipange zili apasi zetu kupanga ife takunyadirani mafumu athu kuthokozani zikomo kwambiri zikomo zikomo kwambiri a president athu iyi ndi nthawi yoti pologalamu imene inali muno yathera pamene papo tiafunse aja anatipasa pemphero kuti tisekereni bwerani mutipemphereni tipemphere. Ulemu ndi matamando zibwerere kwa inu mwini na malenga amene mwalola kuti lero a president athu ndikutadalitso kabambe akhale pakati pathu ndikuti yankhula zimene akuyembekezera kuti adzachite chipani chawo chitalowa mboma. Tikupemphaninso Ambuye kuti pamene tafika kumapeto mutitsogolere tonse pamene tikubwerera mmakwathu muyende nafe iwonso mwatsogolere mu dzina la Ambuye Yesu Khristu tapemphera, amen. pamodzi ndi mafumu awa ndi mapeto a programu imene tinali nayo pano. Zikomo kwambiri. Nthawi inono ndi nthawi yoti a president athu akusazikeni ndithu akusazikeni atamaliza kucheza ndi anthu osiyanasiyana pangula ndi pano akusazikana ndi mafumu kusazikana ndi anthu osiyanasiyana amene anafikanso pano adalira tsogolo osiyanasiyana chipani chimenechi monga wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani chimenechi Richard Makonde amene amayankhulira chipani chimenechi a Felix Njawala komanso akuluakulu ena choncho ulendo umene ukuoneka kuti kwambiri afuna kumva kufika kapena kuti background kumva kuchokera kwa anthu amene amapezeka background ndi macheza ndi anthu osiyanasiyana pa ulendo umenewu. Cholinga cha ulendo umenewu ndi kufuna kumva kuchokera kwa anthu amene kuti kodi akufuna kuti chipani chimenechi chidzachite chani chikalowa mboma, akufuna kuti chipani chimenechi chidzawachitire kufunsa mafunso anayi ndi mwayi opereka maganizo awo pamene zinthu afuna kuti ziyendere. Tsiku la lero linali tsiku lopambana kwambiri kwa mtsogoleri ameneyi amene amacheza ndi mafumu amenewa poyeza nawonso ndatsogolera kumadera ndi amawauza kuti yayi chipani cha UTM chitazachita ichi boma la Nsanje mutazachitira izi zikuoneka kuti yayi kunali mkumano opambana mkumano
msonkhano umene unali ofunikira bwanji kwa inu? Unali wofunikira kwambiri chifukwa ndi umene watibweretsa pamodzi ngati ife mafumu, komanso kutipasa masomphenya amene akuganiza kuti atati awina alowa mboma chipani chimenechi adzachite. Ndiye ndikuona kuti unali wofunika kwambiri for watipasanso chithunzithunzi cha zimene ife tingathe kukhala nazo kuti pamene tikupita kuti tikavota pa 16 September takhala kuti tikavota pa chifukwa chakuti takuti. Kofunikira bwanji mwina kumakumana ndi anthu amene ali background amene amakhala ndi anthu ngati inuyo mafumu? Kwa anthu ngati ife mafumu ndife amene timakhala ndi anthu kumodzi. Kuvutika kwa anthu, kudandaula kwa anthu, kuzunzika kwa anthu ifewe ndi amene timadziwa. So kubwera kwa Daliso Kabambe kuzakumana nafe zatipasa mangolomera kuti ifeyo tidziwe kufunikira kwake, kuti tingatani tingapita bwanji chisogolo ifeyo ngati mafumu tingatani. Ndiye atipasa chithunzithunzi kuti tipanga motere. Mwaperekako maganizo monga chani mafumu kuti chipani cha UTM chikalowa mboma chidzachite? Ndaperekapo maganizo onena kuti nkhani ya mafakitali fana tuzona kuti pazakhala mafakitali kunoko ngati kunsanje, ndeni mafunso onena kuti azapanga ndondomeko zanji zimene zidzatithandizire kuti zimenezo adzakwaniritsaje. Pazakhala MOU imene idzatithandizire kuti ifeyo iwo akazakhala kuti alephera tizabwera kuzawafunsa kuti mesadzulo munkanena mwakuti nangati simukuchita chifukwa chani. Ndi zimene zotawafunsa kuti lero pamene tikupita kuti tikavote, pamene anthu athu tikazoti tende mukavote adzikavota ifana kuti ziona kuti izizi zimene wadzapange. Ena amanena kuti mina atsogoleri ndale mmene mwaneneramo amati lonjeza zinthu zambiri koma kukwaniritsa kumavuta. Nkofunikira motani kuti mina mmene mwaneneramo kuti atsogoleri musayenderana kuti mukapanda kuchita ichi, mukapanda kukwaniritsa ichi muzakhale answerable kapena kuzayankha malawi amene munawalonjeza? Nkofunika kwambiri chifanyizo kapena mafuta mavera mwachidwi kuti amene akunenawa akunena ati kuchera pasi pa mtima. Ndiye ndikufunika kwambiri kunena kuti president wina aliyense amene akubwera amene angawine pa 16 September ifewe ngati anthu akumudzi ngati mafumu tithe kudziona kuti izi zakwaniritsa, chifukwa ndiwo amene ananena kuti azakwaniritsa. Ngati sanakwaniritse ife tikhale ndikofunsa kuti awana anatuza kuti akakwaniritsa, lero sakuyankha izizi titani. Ndiye nkufunikira kuti ife tizidziwiratu iwonso azizikonzekeretsa kuti zimenezo akumana nazo. Tathokoza zina lichaso Hastings Juma amenenso ndili mfumu Juma tiye mbenje. Tathokoza amene ndi mmodzi mwa mafumu amene anali kuno kucheza ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM Daliso Kabambe amene anapasa nthawi yocheza nawo kumva maganizo awo, kumva nkhawa zawo kuti kodi mafumu ndofunikira bwanji pachitukuko. Tikudziweni safumu. Ena ndi Bekson Mission amene ndili mfumu Mkundula. Mafumu ndi ofunikira kwambiri pa chitukuko cha dziko chifukwa timakhala ndi anthu madandaulo awo amabweresa kuno kwa mfumu. Akabweresa kwa mfumu kuno mavuto ena amatikhudza ngati anjala, mavuto ena amatikhudza ngati osowa mankhwala, mavuto ena amatikhudza ngati amayendedwe kupita ku chipatala. Mfumu amakhudzika kwambiri chifukwa cha chitukuko chimene chili kudera ngati sichikuyenda ngati boma sikukwaniritsa. Mwauza zotani inuyo ngati mafumu kuti kunjako anthu akutumani zotani kuti mwafotokozere? Ife kunjako ngati mafumu atituma anthu kuti tiafotokozere a president athu kuti pamene akulowa mboma atiganizire zimene takhala tikupempha tikulonjezedwa mbuyo zimene sizikuchitika. Nkhani ya njala ayiwunikenso, nkhani ya zipatala ayiwunikenso, nkhani ya maphunziro ayiwunikenso, komanso nkhani ya za umoyo ayiwunikenso. Ndi zimene anthu atituma kunjako. Pa nkhani ya njala ikuoneka ngati ndi nkhani imene yamanga nthenje. Muganiza kuti kutachitika chani kuti mwina vuto imene likhoza kutheratu? Vuto imeneyi ingathe kutha chifukwa cha madzi amene Mulungu amatipasa chaka ndi chaka kuno, komano ifeyo sititha kuwapanga hodi madzi aja. Ifenso tilibe upangiri wokwanira ndi madzi aja chifukwa boma asitengapo mbali. Koma itakhala kuti boma ikutengapo mbali ndikutipangira hodi madzi amene amabwera kuno, kutipangira maulimi, tizipanga maulimi othirira. Komanso madzi omwe aja atha kutipangisa kukhala ndi magesi abwino kutichepesera mphamvu. Madzi omwe aja atha kutipangira chitukuko chachikulu. Ng'ombe zathu titha kumaweta ndikumadaliranso kuti madzi omwe watu kumasunga tchire. Choncho zitipangisa kuti ifeyo tipite patsogolo tithese njala. Tathokoza. Bekson Mission mfumu Mkundula kwa senior Global Nyanga. Amene ndi amfumu amene anali nawo, mmodzi wa mafumu amene anali nawo mchipinda chino kucheza ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM Daliso Kabambe amene ali ndi ulendo
oyimayima kucheza ndi anthu kumva maganizo awo nde lero amakumana ndi mafumu kuti nawonso amve kuti kodi mafumu ali ndi nkhawa zake, kodi mafumu ali maganizo otani pa ulamuliro. Ukuoneka kuti ukhale ulendo opitirira, zambiri zidakachitikabe kuti akwanise zimene adakonza. Pano mtsogoleri amene wa chipani cha UTM Adaliso Kabambe akuchoka malo ano kuti afikenso malo ena pamene ulendo wawo kupitirira, peza ulendo ndi wautali. Choncho nthawi yonse Akabambe akhala kuchoka malo ano kuti akachitenso zinthu zina. Matumvesera kuti kumano umene upitirira malingana kuti akhala akumananso ndi atsogoleri ena amabungwe komanso ena ndi ena amene abwera pano. Choncho angopuma pang'ono, ifenso tikumeko pang'ono, kenako tibweranso kathawi kena kuti tipitirize mkumano wathu wa tsiku lalero. Zinanga ndi Isaac Salima, pitirizani kutisatirabe kuchokera kuno ku Nsanje, makamaka lero tili kubangula. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.